Here is the second conversation related to families in our Conversational Ecclesiastical Latin course. In this conversation, a son learns about his family tree from his father. Pater, velim cognoscere plura de familia nostra. Bene, mi figli, quid velis cognoscere de stirpe nostra? Quando tu mammam in matrimonium duxisti, ab inc viginti annos, quod annos natus est tu? Quadraginta annos natus sum. Quod annos nata est mamma? Duo de quadraginta annos nata est. Quod sorores abes? Tres abeo. Quae est maxima natu? Paulina est maxima natu. Quod fratres abes? Duos abeo, Stephanum et Michaelem, patruos tuos. Quis est maior natu, tu an Stephanus patruus? Ego sum duobus annis maior natu quam Stephanus patruus, sed duobus anni minor quam Michaelis patruus. Habitaverunt ne avus et avia semper in ac urbe? Ita, etiam eorum atavi. Dic mihi, amabo te, paterne tuus et avus in re publica versati sunt? Immo pro avus tuus olim erat praefectus urbi. Quid de avo meo? Avus tuus vero erat multos annos socius consilii. Tune vis versari aliquando in re publica? Minime vero ercle, spero me aliquando futurum esse atletam preclarum. Pater, velim cognoscere plura de familia nostra. Bene, mi figli, quid velis cognoscere de stirpe nostra? Quando tu mammam in matrimonium duxisti, ab inc viginti annos. Quod annos natus est tu? Quadraginta annos natus sum. Quod annos nata est mamma? Duo de quadraginta annos nata est. Quod sorores abes? Tres abeo. Quae est maxima natu? Paulina est maxima natu. Quod fratres abes? Duos abeo, Stephanum et Michaelem, patruos tuos. Quis est maior natu, tu an Stephanus patruus? Ego sum duobus annis maior natu quam Stephanus patruus, sed duobus anni minor quam Michaelis patruus. Habitaverunt ne avus et avia semper in ac urbe? Ita, etiam eorum atavi. Dic mihi, amabo te, paterne tuus et avus in re publica versati sunt? Immo pro avus tuus olim erat praefectus urbi. Quid de avo meo? Avus tuus vero erat multos annos socius consilii. Tune vis versari aliquando in re publica? Minime vero ercle, spero me aliquando futurum esse atletam preclarum. Pater, velim cognoscere plura de familia nostra. Bene, mi figli, quid velis cognoscere de stirpe nostra? Quando tu mammam in matrimonium duxisti, ab inc viginti annos. Quod annos natus est tu? Quadraginta annos natus sum. Quod annos nata est mamma?
duo de quadraginta annos nata est. Quod sorores abes. Tres abeo. Quae est maxima natu? Paulina est maxima natu. Quod fratres abes? Duos abeo, Stephanum et Michaelem, patruos tuos. Quis est maior natu, tu an Stephanus patruus? Ego sum duobus annis maior natu quam Stephanus patruus, sed duobus anni minor quam Michaelis patruus. Habitaverunt ne avus et avia semper in ac urbe? Ita, etiam eorum atavi. Dic mihi, amabo te, paterne tuus et avus in re publica versati sunt? Immo pro avos tuos olim erat praefectus urbi. Quid de avo meo? Avos tuos vero erat multos annos socios consilii. Tune vis versari aliquando in republica? Minime vero erte, spero me aliquando futurum esse atletam preclarum. Our next video will be the third and most complex conversation related to family.